Ҫулталӑк вӗҫлениччен Елчӗк районӗнче халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ҫеҫ вӑтӑрултӑ проект пурнӑҫланмалла. Ҫитес ҫул тӳрех 51 вырӑнта пысӑк ӗҫ тума палӑртнӑ. Ҫакӑ районта ирттерекен ӗҫсенчен пӗр пайӗ ҫеҫ. Ял хуҫалӑхӗ аталанать, вӗрентӳпе культура тытӑмӗнче те савӑнмалли нумай. Елчӗк районӗ хӑйӗн 95 ҫулхи юбилейне лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илет. Пирӗн район центрӗ мӗнле ятлӑ ял пулӗ-ши? Мӗнле шухӑшсем пур сирӗн юлташсем? Мӗнле ӗнтӗ? Манӑн шутпа, Пӑлаяльчикӗ тесе каласан мӗнле пулать-ши? Э, ҫук-ҫук-ҫук! Пасар енчӗкӗ лайӑхрах. Ман шутпа, район центрӗ пулма эп Кӗҫӗн Елчӗк ялне сӗнесшӗн. Кӗҫӗн Елчӗк ялӗ. Килӗшес. Шӑп ҫакнашкал калаҫу пулнӑ та тӑхӑрун пилӗк ҫул каялла. 1927 ҫулта авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Елчӗк районӗ пуҫланса кайнӑ. Хастар та пултаруллӑ Елчӗксем ҫулран-ҫул район аталантӑр тесе тӑрӑшнӑ. Пӑла тӑрӑхӗнчи халӑх ӗҫчен пулнине экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсӗр пуҫне Елчӗкри культура ҫуртӗнче йӗркеленӗ курав та кӑтартса парать. Ал ӑстисем ку тӑрӑхра нумай. Мухтава тивӗҫ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсенчен йӗркеленӗ стенд патӗнче уява пухӑннисем ытларах та тытӑнса тӑраҫҫӗ. Район юбилейӗпе пӗрлех те аса илес килет ман паллах. Ӗлӗк орденсене тивӗҫнӗ Победа та Слава колхозсене мӗн чухлӗ паттӑр ҫынсем тухнӑ. Вот пӑхап та Анастасия Абдулкина. Вӑл ҫур ӗмӗр каяллах ордена тивӗҫнӗ пулнӑ, Ленин орденне илме тивӗҫлӗ пулнӑ, Хӗл доярка ӗҫлетчӗ. Елчӗк енри пултаруллӑ ҫынсем пирки юрӑ та шӑрантараҫҫӗ. Паллӑ ҫынсемпе ку тӑрӑх чӑннипех мухтанма пултарать. Ҫакна СССР халӑх вӗрентекенӗ хӑйӗн видеосаламӗнче те палӑртрӗ. Район хӑйӗн паллӑ ҫыннисемпе те мухтанма тивӗҫ. Пирӗн виҫӗ Совет Союзӗн Геройӗ, тӑхӑр социализмпа ӗҫ геройӗ, ҫӗршер ҫын тава тивӗҫли учительсем, медработниксем, ял хуҫалӑхӗнчи тата производствӑри ҫынсем. Пӗр районтан ҫакӑн чухлӗ герой тухни Чӑваш Республикипе те тек ҫук. Паллах, район аталанӑвӗнче ветерансен тӳпи пысӑк. Хисеплӗ ветерансем, Елчӗк районӗн аталанӑвӗн никӗсне, ҫирӗп никӗсне хываканнисем эсир. Ҫавӑнпа та сирӗн пархатарлӑ та хисеплӗ ӗҫшӗн пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Малашне те сирӗн ырӑ сӗнӳсем, канашсем пирӗн пирӗншӗн яланах вӗсем усӑллӑ пулччӑр. Тӑнлавӗ шуралнӑ ветерансем паян район ҫитӗнӗвӗпе мухтанма пултараҫҫӗ. Уявра вӗсене тата хальхи вӑхӑтра район экономикине аталантарассипе нумай ӗҫлекенсене Чӑваш Республикин Елчӗк районне тӑхӑрӑн пилӗк ҫул медальпе чысларӗҫ. Аслӑ ӑрурисем ыр сӑмахпа, сӗнӳ-канашпа халӗ те пулӑшса пыраҫҫӗ. Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче тата производство тума ҫук-и пӗрлешсе, советсем, кооперативсем, ассоциацисем туса, мӗнле те пулсан ҫакӑнта Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче чи малтан, республикӑра чи малтан пуҫласа ҫӗнӗлӗхсене, экономикӑри ҫӗнӗ ӗҫсене пуҫласа ярасса ман шанӑҫ. Апла пулсан ҫитес юбилее тата та пысӑк ҫитӗнӳпе кӗтсе илме тӗллевсем пур. Халӗ тӑхӑр теҫетке хыҫра. Ҫак тапхӑрта нумай улшӑну пулнӑ. Территори, ял тӑрӑхӗсен хисепӗ урӑхланнӑ, район аталанса пынӑ. Тӑван ҫӗре юратасси вара Елчӗксен паян та тӑхӑрӑн пилӗк ҫул каяллахи пекех малта тӑрать. Пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳссе тӗрлӗ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсене кайнӑ пулсан та вӗсем ялан Елчӗк ҫинчен мухтанса калаҫаҫҫӗ. Елчӗксем ҫинчен калаҫнӑ чухне ялан мӗн тесе калаҫҫӗ? Вӗсем пултаруллӑ, ӗҫчен, вӗсем туслӑ тесе калаҫҫӗ. Мускава кайсан та, ытти хуласене кайсан та эпир ялан мӗн тетпӗр? Эпир Елчӗкрен, эпир унпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Асран кайми тӑван тавралӑх, ытарайми тӑван кӗтес, ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑм, ялан манпа пулатӑн эс. Ҫакӑн пек яланах пултӑр, манса кайрӑм мар эпир хамӑр ӑҫтан тухнине. Ҫак пурнӑҫ ҫулӗ ҫине илсе тухма пултараканни Елчӗк ҫӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Петр Никифоров.